Dua baris bebas. Astaga, music. Sayang, layang-layang selayang pandang, hati di dalam rasa bergoncang. Janganlah ragu, janganlah bimbang, inilah lagu pantun dan dendang. Woi nak kape dan agia kape, yo nak pandangan di agia suto, usah dun sana ambo bahati came, aji kok barasaki pasti sana mambao. Karu kembali akini kalengnya, oi ado langkat si Tanjung Pura. 43 di tangan saya, 43 dikasih tanda. Oi pulang Rio Manambang, oto baru larinya kancang, rupanya oto baru oto basalang. Dua bari mainnya sayang, 70 bawa penumpang. Oi 70 tandokan kawan, kudo dan kini lama lompek-lompek, sebanyak kilo amanin jauh dapet. Cari nomornya ampe dan sampai sase, kalua pulau angkonan kamba. Oi ado Bandung Asia Afrika, 55 angka terbawa, 55 kasihlah tanda. Memang Cut Yani menyapang jago Betawi, nomor 1 di Padang kini. Angku 1 banyak mencari, karena harganya memang tinggi. Oi angka 1 apa jo sekali, banyak orang iri jedangki. Basiwa pulau punai di hutan, menyawi beda agak-agak dirimbo. Rasaki datang oi dari Tuhan, bukan kehendak dirinya ambo. 38 kau di tangan, 38 kini dijago. Oi dari Medan Tanjung Merawa, 82 angka tersua. Ini tataga tiang gantungan, hati-hati memilih kawan, jangan dicari lo ubilih do setan. Angko sabale masuk banda sayang, oi sabale bule-bulean, alun juo adonan ajan, mangkota jadi angko patangkaran. Baca kak se singo jemacan, banyak job urang. Oi awak berang, awak kajiran, urang lo berang. Oi 58 baca kak singo macan, 58 anan ditandokan. Kini sambuang ke dalam sarang, alas sayu bilangan bulan, 29 angkonya tuan, 29 nan sana pandang. Aji kok malompek ada takwi jatuh maniti. Oi usah tagamang kok jadi urang, usaha pengicuah kamano paida adi banci urang. Ampe 7 anggota
Kalau saya kira kamu ndak bisa tadi mengecat bahasa Minang kan, tuh saya bilang tadi kan belum masuk punya kamu lagi ya. Sebaris baru jangan berang-berang pula kamu kayak saya nak. Nak, bualan sesasoy, bualan sesasoy, lanjut tarik meja. Tumuaro, Kampung Batu Sebarang Padang. Kalau nak masuk usah marapo, usah berang-berang ke tukang dendang. Memang Cik Yani pandai manyin dia, tiok bapantun suka manyin dia. Sambung kembali barata ambil, oi ini inem mencari ube, ube dapet di Gunung Padang. Anak mampe anggota pajang, anak mapula ampe bule-bulean. Alun jua ado orang nan ajan. Kalua balik doiku anak karo, amaknya karo, anaknya karo, nyetiru pulo agaya main ambo, acara wak balagu nyetiru pulo ha. Tigo-tigo angko sarupo, tigo-tigo agelah tando, oi alun cuo adonan suko. Lain nak masak bandar dah? Lah, udah sudah cabai aja loh. Menggeretek lah udah kau. Awak cuba kurang punya udah lo deh. Kan boleh buat preso punya udah alai 33 ampe 22 53 6 ampe 10 sabari 9 balik 31 55 70 86 akur. Oke, alhamdulillah dah beku udah lupa lo nomor Richard ada di siko kumaha video call atau tengah malam ya dah tengah malam lah kini kau mah bisa dangke lah. I love you dah I love you pakai mu anak udah kau sayang mama cik nak. Esta jala posek dipandu oleh Atu laki-laki, Atu laki. Hey! Kau tahu betapa hatiku rindu? Tidakkah kau ngerti betapa hatiku rindu? Jangan kau bimbang, jangan kau ragu, ku tetap kasih padamu. Jangan kau bimbang, jangan kau ragu, ku tetap kasih padamu. Tapi kini yang kau tinggalkan, diriku merana seorang. Tidakkah pernah kau rasakan betapa rinduku pendamkan? Tarimo inem tarimo tandonyo cinta kalua 65 agila tando kini rang bawah baku do
disambung batunya lagi. Oi salusen ayam di kandang, oh alah api dia diampai musang. Dua baleh ayamnya nan hilang, dua baleh angkonya dicantang. Masuk 12, oke, 2 baris ya. Sudah? Lanjut Astaja Live, musik depan wala tuh si laki-laki. Atuh kelahar pacah. Buruang atua anak tabang tinggi nak ma aja awak keluar nagari. Tolong paspor salah sayan kini aku corona abih atu dibawa pai. Rupamu elo tak bandingan, suaramu nyaring lagu merdu. Kini disambung batunya lagi, Suriah nak kumpulan tinggal di Pariaman. Ampe puluh 8 angkonyo tapajang, ampe puluh 8an sana tandokan. Jika lagapo Padang Panjang, Sumatera Barat ondeh dadi guncang Tuhan. Banyak nan tak sembayang mako Tuhan berang. 26 cari 26. Lalu katuang tapi muaro dimakan ondeh dah tinggi gizinya. Ai jika talulua nan sarato kuliknya, oi bisa tabulala deh si incek mato. 50 ondeh banyaknya, 50 oi agiah tando atun duduk marendo. Duo surang sajo cari angko duo nandin sana aja. Oi panglimo rang kayu tanam, nyopai balimo ondeh dah pulang baranam. 56 angkonyo tak bilang, 56 nan sana tandokan. Oi katupe deh darang bangkaulu, alam adi makan oi tuan jo gulai paku. Ampe puluh 1 jalia kakartu, ampe puluh 1 masih lamo manunggu. Ilan kapalo ilan angko 9 kini tapajang. Oilah gugur bunga flamboyan 79 kini Samsudin oi Samsudan cando cut yani bakawan judian. Aduh gosip murahan cut yani balesbian. 88 itulah gosip murahan. Kini sagudang karate sure cinta datang dari nak gadi kete. 20 ampe nak gadi lah mulai sase. 20 ampe jan sampai sana liye. Kini amoy dan Josi Baba cano cediani jo cediana. 22 angka terbawa, 22 cepat dikasih tanda. Dari Medan ke Batang Toru, Sibol Jalan Baliku keluar 81 si Inam pelayan seksi. 6 sebelah kiri, 6 pojok di kiri. Teranang itiak anso ada jantan do batino. 35 ada 35. Oi Inam kini ko Allah mulai rusuh. 67 aduh 67. Oi merpati mama kai sayo 51 angko mancogo 51 masuk.
Oh deh, payana ceki cik kenya. Ah? Nak dorong galaan dong. Nak dorong galaan dong. Galaan sesama lah. Bualan sasasoi. Bualan sasasoi. Lanjut. Jika adun sana apai kasu barang padang singgahlah di alamat ambo kapalo koto. Oi jika adun sana amaraso bahati sanang jangan lupa fece tengah malam jo ambo. Sambung balik ande dah kini angkonyo pulang aja mampu ke lawaknya. Oi sangene 70 ampe angko tajare. Udah tuan rumah, kok kuponnya? Nam punya kupon udah aku, udah akurkan ya, lah, udah saksinya ya.